So nar bhíonn tú lé le cuasaí taighde, bíonn go leor deisne a baint leis an taighde. Ar an gcéaddul síos bíonn tú an rud atá ar do chrí a dhéanamh, bíonn tú an topic aroundú ina bhfuil spéis mhór agat agus leannacht a rá leis an taighde sin. An rud eile atá tharbheith spéisiúil agus tharbheith táhacht domsa sílam ná gur féidir an taighde a chur i láthair ar gá bhealach. Ar thaobh an scéal churann tú an taighde i láthair ar bhealach acadúil, scríbann tú leabhar, scríbann tú aistí príomhheasúnaithe. Cílíonn sé sin go léon daoine eile na heistí agus má tá an eisteach má tugann siad an solas glastit agus is féidir leat an eiste chur amach caithe tú rud éige nu a chur ar fáil na heistí sin na heistí príomhheasúnaithe. Ach ar an tíomh eile an scéal churann tú an taighde i láthair an phobal agus is brala an tíobh sin gan opair. Mar sin sé tú amach go dtí na leabhar lena áitiúile, le leabhar an bobbal le tuairimí an phobal áil ar an taighde seo ar an stair seo, béidir go méthe ag leabhart le muointe na telefíse, ar chláir go fascinaise, béidir go méthe ag leabhart ar an radio, béidir go scríomtha alt go nuachtan. Agus tá sé sin an spreagadh mar is féidir le leabhart go dtíreach leis an bobbal an taighde a chur láthair gan phobal agus féidir díospóirt a spreag a freisin maidir leis an stair agus táhacht na stair sa lá tániuán, chuirlíad na ceachtainna is féidir lena ólam ón stair sa lá tániuán. Inta bhfuil sóí an chóirla a bheith agam do gcuinear be atá i tuairt faoi thunscadal staire ná ábhar aránnú atá ar do chrí féin. Rud aránnú ina gcuireann tú féin spéis. Agus tá trí rud a gceist le seo. Caithe tú an tábhar aránnú, an sin caithe tú na ceist na taidde i dhéana amach, tugann sé sin am, caithe tú amach na bhíon ar sin, agus in dhé sin caithe tú na foinsaí agus an aonaise agus na cápéisí a chur le chéile agus a scagad. So béidir go raibh nó mé topic go bháin chun é seo léirú. Rinne mise taidde ar chugan na garad agus ha mé ceir bliana go se so tuigim go bhfuil a bhád níos slú ama ag na miléon áteiste an tuairtríte ach an rud an tábhar a bhí agam ná chugan na garad in éireann so sin an chuimhlint a bhí an sa bblion ní ag fé dó go dtí ní ag fé trí déí atá gceist ag deir a chréibh sin a réhlóte. An sin a cheist taidde a bhí agam ná an fear é go raibh tostáin faoi réhlót na hhéireann. Agus an sin bhí an aonaise le bailú agus sa chá sin dairlumm go leor féanaise ó bháilú le chéile as áitina éagsúla as an gartlinn mílite an gartlinn ifigúil as sihir a bhí i gló as cuimhní cín as an stair ó bhéal agus sa deire bhí mé an freigra a thuirt ar an gceist taidde sin agus an freigra a bhí agam ná bhfuil níró tos comór sin béidir faoi chugan na garad is a híal an daoine agus bhí mé an é sin a léirú bunaithe ar an bhíneise ar fad ó bhála mé le chéile, mar sin bhí mé an ceiste chur agus an sin an cheist sin a bhréignú bunaithe ar an tábhar bunaithe ar an bhíneise ó bhála mé le chéile. Má broadú las go leor gan taidde bhíon ar buna agam rud a dhéanam se imime chuid ibre ar fad ná go dhéanam íireacht béidir scéalta daoine a fágan amach as an stair a úscailt agus sílan gur obair fíorthóchtach í sin agus tá brodul as an obair sin. So sin an rud is mú mar sílan ghfuil lucha baint leis le go leor gan taidde a bhíon ar buna agam go méidir go spreagann sé ceistena sa tucaí agus. Is dó ag mbeon freigracht a gceist sin freisin go bhfuil tú gáil siar sa stair chun scéalta na naoine seo a chur mé an phobal arís agus go mraithann tú go tú freigrach as glóthar na naoine seo chur chun cín agus sílan ghfuil sin an chuachtach agus tú gáil gan obair seo.